Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hádis córif ot boyan gorédde, "اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك." Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam boyan gorér, ó mor sahabaye keram, ar tuáñrattún fañssán ciz aibar age age, fañssán ciz aibar age age, fañssán cizor kodor goró. Ortát, fottí zon duniyar maze asé de óile, fottí uggwá maincór loi bóle fañssán ciz bóle mulakat óibo. E fañssán ciz aibar age age, fañssán ciz ore lot faibo de óile kodor goró, ar fañssán ciz aibar age age. لڑکپن میں کھیلا کودا جوانی مفت میں گویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ ارے ناداں و پردیسی۔ Cáer formaidde, mor muhtarom buzurg dustó, juwanire kel bodol maze félai diyé, juwanir kodor no gorí, larir maze boddi gorí mosjidot gele ebadotor maze óibo na. لڑکپن میں کھیلا کودا جوانی مفت میں گویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ ارے ناداں و پردیسی۔ Afsus goille, juwani accíl de thaimor maze kodor no gorí. Juwan ókkolor ebadotor maze Allah Rabbul Alamine en dami ebadot, juwan ókkolor ebadot. Juwan ókkolor ebadot beci dami Allar hañse. Juwan ókkolor ebadotor beci mullo asé, Allar hañse beci dam asé. Juwan ókkolor ebadotor maze Allar nobiye mesal dedde. Juwan ókkolor ebadot ziyan asé, yián óilde poigambor ókkolor bóle ekkán seba. Seba to nobi ókkolor ekkán juwan ókkolor ebadot yián. Juwanire ze honikka kontrol gorí faijje, juwan ókkolor ebadotor maze beci tol asé, tol asé. Bura báiyor ebadotor maze hono dam nai. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu bas Diwanul Mutanabbi tará asé, bas dare cáer ól, cér in haddiyanor maze bout hotábatta soille. Bas, cóara ókkole tará hoddin Hozorot Ali cér no. Ken hoó? Eddin ne asé, juwanir ottór maze hári giyé goi, ehón ottór maze. Ze obostár maze gorí faitto de ami ehón gorí no farir, beci ocánti lagiyé. Mane, ó mor juwan ól, juwanire de asé bekar cómor maze félai diyé de rasta gháte. Nizor juwanor maze, mobailor maze kurbani diyé de, juwanire félai diyé. Nizor kurbanire de asé, nizor juwanire de asé, bekar gorí de juwan bái ól. Eddin zodi afsus goille juwani ar honodin no faille ki no óibo? Hozorot Ali karramallahu wajhahu hoór de, بكيت على الشباب قد تولى، بكيت الشباب قد تولى، فيا ليت الشباب لنا يعودا. لو كان الشباب يباع بيعا، لو كان الشباب يباع بيعا، لا العلماء يريدون. Ehón sábor de juwanir obostát zodi juwan hál zodi no gorí, bura báiyar obostát mazé aái zodi juwanir arzú goríle, ói juwani hoitó no faille, aibó né, aibó né? Guzori zagói de zobana abar loti no aiye. Are, لبكيت على الشباب قد تولى. Murubbi ókkole añáre ehón zettór mazé Arkanor ze kanni ki gorer? Are, Arkanor mazé lorai ór buli hoi, nobir zobanat tundiyán de lorai, sáhabaye keramor lorai. Gozwaye Bodor de gozwaye Uhudor lorai fúnnilam. Ehón 1446 bosór aiyóre foijjé gaini zormondu. Óbare zará kissá de hékayot foijjíle manúic zará asé, ítarar boyos giyé goi, tará zodi aijjó goré dóile, lorai gorí faron na, íbar ekkán emkan asé né, asé né? Asé né? Emkan nai. Bura manúic lorai gorí faribo né? Ó juwan ókkol, ze juwani asé, raitor mazé, rukúnor mazé hári gelo. Nizor mobailor mazé hári gelo de cómore. Endilla ekkán zobana aiyóre goi. Ze juwanilla hañdor dóile juwani abar lon no lagi. لو كان الشباب يباع بيعا لأعطيت البائع ما يريد. Ehón zodi murubbi sáb tará zodi en dóriya, Arkanor jozbat aiyóre, nafak Mog ókkole ze Mog ókkolor hona ki no accíl, zummo accíl Arkanor zominot. Zine thaim azi bari hána hái no fare, zine findibálla hon no fa. Ane, ehón zodi hókumot gorer de, ó Allah, arekka juwani abar de buli hoi, endilla gairot ola murubbi ere nai niki? Hoto nai niki? Asé né? Íbaye zodi en dóile Allah juwani zodi honikka zodi besi de juwani re, juwani ganore zedún diya fore, zedún doulot diya fore, edún di besoyara aida asé, dil kúci gorí fore tar juwani gan kini loitam eri. En hoddé yián honodin, yián emkani ciz né? Juwani kini loi fare de, yián ekkán hono emkani ciz né? لو كان الشباب يباع بيعا لأعطيت البائع ما يريد. Murubbi ókkole hoddé zodi besi to, hámaká kini loitam, za zedún diya fore edún di. Juwani, foisa besi na? Eto uggwá bafolla honikka kini dibo na? Hona? Ó Allah, zibon bór fali zuli baf mori zar goi. Uggwá mor kini dile baf basibo. Honikka dibo na? Morile mori zar goi. Ar boli dibo. E hotalla mor muhtarom buzurg dosto. Maik ekka hom mate nigiri to ore. Hé? Ó juwan ól, hás gorí gairotmand juwan ól, nizor gairotore fote fote félai do, gairot inore zoma gorí rakó, mobail saiyóre begairot no boinno. Mobaile manúic ólore begairot banai di féle, behaiya banai di féle. الحياء لا يأتي إلا بخير. Bálai hoó diba bóle, ete no aiyé. Háiya hoó diba bóle, ete no aiyé, bálai sá tai. Mobail sá de re, mufti fahéca sá de re, manúic íbattú babor izzot gorani óibo né? Murubbi ólor izzot gorani óibo né? Mujahid ókkolor izzot gorá laibo né, moulovi sáb dile de asé, sobor al goijjé laibo né, ar zodi waiz zibone dile kam, accá, moulovi sáb dile kam, keñça dibo de, keñça dibo de. Abu Sufyan dórar bout dil, Hinda binte Umayya. Añí tarar boindóttu keñça dibo, waz gore dile moulovi sáb ókkol lottai. Andara, hín añára deiké dile na. Obazi moulovi ki tore nosiyot gorer din ki moulovi, tui moulovi ducmon niki? Ó juwan ól, uggwá Allar fokkottún elóm foijjé de tolla, uggwá sóiyi, uggwá tuáñr uggwá nase, bái hísabe nosiyot gorer de. Ere hono goros duniyawi goros no. Ín oinno fati tati goille goros tákbo. Hotá no buzó? Goros ki gore? Ar to hono goros nai bazi ól. Ó mor bazi ól, bekkúne ki gori Allare razi gori, ze jonnotor mustahek óibolla, ar duniyait musolman ói nam bonni, othoco tarar muare zodi añára to hatarot tiya gorile beci beizzot hotá no boni. Córom tuáñr moron bála no bone, ere to mot nai. Hoçé? Kiyamotor maçot. Ó bazi ól, etolla hádis ibár mazé Allar nobi hoór de, اغتنم خمسا قبل خمس. Fañssán cizor bóle gonimot goró, kodor goró, fañssán cizor age age. شبابك قبل هرمك. Juwanire bóle kodor goró, otol rakó. Juwanire borbad no goris, bura óibar age age. Ki bura bóle? Ze hárami kede, ebbe boro bostu zagói diba. Ze thaimor mazé Allah hoile algói zagói. Ki zagói? Allah hoile algói zagói. Ar jamatot zaite hoile corom lage. Ar mottor mangare baf maiye de beçaile fonná no gore. Iya hodún nele diya onora tole dile onora forainna mane asé na? Fuaye zeén goruttú usal gori al gora foille, al suddo gile, duniyar manúic ibá tuáñra bekbar asé na? Hon asé? Moulovi zodi fuaindóttun usal gori, ora honnán dóra itam de. Ite barbar ahi birikka dahái no dibo. Maze ikka ezo mata odi ikka nao, dahái no dibo to. Ela zodi goruttú usal gori al goille, in al honodin óibo né, óibo né? Forainna uwar hotá dóri baf ma solile, e uwa fonná gori baf mare najat di jonnot loi zaibo de, iyan honodin óibo né? Hon asé na, jawab de. Ze baf maiye fonná di fuar mon sabai solaiye, mobail loi dór, touch mobail. Zenar bazar kini dila de, burair bazar kini dila de. Ó baf ma ól, Allah onarare hedayot gorouk. Ze fuaindóre mobail kini diya, ze fuaindóre jobol kini diya, Ítar fuar asare fua goribolla. Ó bazi, mobailor bodole zodi bou ani dile bout behétor óibo. Jowal dóre, ze jowalor maze zin hamaibo. Óine? Bái bái ze dóre amol goribo. من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. ومن سن سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها. Uggwá maincé ekkán bálai goijjé, dawotor ham cúru gorí diya, wazor mahfil cúru gorí diya, efzahana bani cúru goijjé, dawotor ham cúru goijjé, talime sodore ham goijjé, zedún manúic iyanot bazi talim hásil goríbo, zedún manúic iyanot bazi masala masail cíkibo, foila cúru zibá cúru gorí diya, Allar nobi hoódde manúic ibálla uggwá borat goille, fottí zonor borator fore fore, foila gorí dile manúic ibálla uggwá borat tákibo. Ar Alhamdulillah. Ebe mari diye de. Tóile mila de. E manúic naki furaiye hon ekkán ki hoiccíl? Mane de, nizor uore zodi zoban loi diyo dóile, furai gele dóile, zedún furai gele, baf mar lai uggwá uggwá gorar de, fottí ekkán furai ttu ekkán ekkán gorar. Nizor baf mar amol mazé asé, zafan ói gele de. من سن سيئة حسنة، من سن سيئة فله أجرها وأجر من عمل بها. Fuaye amol goille tóile, baf mar lá buli, uggwá uggwá gorat bole, fottí uggwá uggwá gorat Allah tákibo. Baf mar lá táibo, ze baf maye asé ki gori diye, zoban kini diye, ó bazi, ó mor, hás gori, zara mobail or mazé kitab saá gore de, endilla gore nowan kitab saá gore de, gore nowan ere nai. Hotá buzó né diya? Ín gunda banor de, hotá no buzón, somaj ore borbad diya goijjé. Gorottú usar gori ar goijjé man, mumin kiyá no buzaibo? Íba dóriya fua íbattú babar ehtaram zaibo goi, moloiyor ehtaram zaibo goi, dórmor ehtaram zaibo goi, baiyor bocca maincor ehtaram zaibo goi, dadar bocca maincor ehtaram zaibo goi. Tuáñra teng tuli di foróinna fua, duizon duizon, tinzon tinzon, sairzon sairzon mobail sar de, azan diye fore de, namaz fore, kurba fore, are, ílla de somporko nai. Éilla biyadob ókkolore, endilla biyadob banadde baf ma ókkole fuaindore, ó bazi, fottí uggwá biyadob ókkol asé forat, baf ma dui zonor laanat táki fare. E hotá mor muhtarom buzurg dosto, nizor fuaindore zoban loi zoban loi biya gora diyo, bout bála óibo. Hotá buzó né? Hoóñtte laibo ítattú zoban moloi buzé. Ítattú mobailor zorurot hoóñtte bor, are ar hodún cúndor lage giya. Ó bazi, ó rottu de asé ki de dua? Zoban uggwá hámaká diya foribo, jahannamot rakí. Ó bazi, ó bazi, zará ín dor, hádis ibá mazé amol goijjé diya. Zará ín diye zamailla, hadiya hísabe de tuáñra ibá uggwá jahannamor gatti, tuñí ibár uore cámil óiye ya. Zedún guná goribo zamaiye, hóra hóri dini Allah tuáñrar uore borat táki. Hotá buzó né? Bála ham gori moron nan behétor né naki bura ham gori moron nan? Bála ham goron. Bála ham goille kiyamot aiyé foijjonto bála zat táibo, zedún maincé yiánot bazi amol goijjé. Sóab gorai. Bura ham goijjé dóile uçíbo, kessú há no foribo. Bura ham goijjé dóile uçíbo ar há no foribo. Ítattú ere kessú ran nai ere. Zemon Kabel, Kabelore mari félaiye de, Kabel nai nuan. Hotá hoitó ham gorí din gorí age giyé de duniyattú. Tóile zedún maincé duniyai mare dinor mare 10,000, 20,000, hotá no hobo né? Hé? Tóile fottí uggwá borat hala táibo. Íte cúru gorí dile de baba. Kessú gora óibo né to, Kabel to ar. Ó Allah re, Allah Rabbul Alamin añáre buzi buzi nizor fuaindore sóiyi talim dibolla, biyadob no banaibolla, mobail ibar zoriya nizor bútore ekkán isar ham dóri di, nizor bútore ekkán insaniyot ziyan asé, moruwot dóri di. Yián fura yián. Háiya yián zagói keliya. Al haya'u min ayatil imanor ongcó ólor bútore al haya'u shu'batun minal iman. Imanor sittuna wa sittuna shu'ba. Al imanu bid'un wa sab'una shu'ba wa sittuna shu'ba. 60 gán óiye, 70 gán óiye. Imanor bóle thík. Hotá buzó né? Tóile bútore al haya'u shu'batun minal iman. Háiya ziyán asé, córom ziyán asé, yián bóle ki? Imanor ekkán ongcór bútore. Mobail sar de, Bibi baf fute ma fua beggún boiyé de, ere háiye forde asé né? Lenda maiya goijjé de, baf yó sar, fua yó sar, ma yó sar, boin yó sar. Ere háiye asé né? E gorom mazé borkot táibo né? Há? Kiyólla tuñí ekká mobile solde de Facebook saro. Ere tuáñr fua asé, bou asé. Abar ibá de, ene hon fua? Há? Tóile ar háiya asé né? E ze tuáñra de duri duri mare bade dile ki no dibo, dekhai no dibo. Asól ziba machine asé, ibare ki goribo de? Furo zai ibare borbad di fele de mobile gori. Ó bazi, ó ibare zodi bála gori use goille, hotá buzó né ziyan? Tóile gura gura fuaindóre, e forainna fuain hás gori, gunda sokol lore, inora konnare fottor thas mobile. Hadiya kini fua ibare loi jonnotot zaibolla buli, Allar hañsé suwari kar faibolla buli mane konna diye de, naki arekkán goroz, duniyabi gorozolla diye de? Hona de? E fua zodi duanot boiye de, duan hodin bura zaga, bazar hodin bura zaga. أبغض البلاد إلى الله أسواقها، وأحب البلاد إلى الله المساجد. Allar bole zaga ólor bútore beci mahbub zaga óilde mosjid. Bura zaga ólor bútore bole Allar nozdik ki bole bazar, duan. Ere hotá mane, ere dawot hotá zone ki mane ki mane? Ó Allah, eilla zagat zodi forainna fua boiye de óile, ibá forainna fua óibo né? Ibá Iblisor dai no né? Cóitanor bahala to né? Há? Allahu Akbar. Eilla forainna fua no banaiyo, ze forainna fua banaiye, ar uggwá forainna fua banaito sar de tuáñr ibá dehi, zindigi fana no dibo, eilla forainna fua no banaiyo. Allar fana, endilla talibe elom banattu. Allar fana. E talibe elom ibá onolla buli wabal bonibo, ibá onolla buli azab bonibo, ibá onolla no, fura mahallalla, somazolla, fura bolokolla buli, fura ansololla buli, ibá wabal boni zaibo forainna fua ibá. Eilla forainna fua no banaiyo. Allaye hedayot douk, sóiyi talib banaibolla, talibe elom óibolla, Allah Rabbul Alamine especial rahmotor forista tarare lagái de. Duanot boiyóre gundai gorédde, namaz no foredde, biyadobi gorédde, itarare rahmotor faki sai dibo né? Ite bura manúic óile fak bái no faribo né? Bafor bái no faribo né ite? Tóile bazi, hára tuáñlla biyadobi gorí, hé, tuáñlla dase, tuáñlla biyadobi gorí, bála zodi fuaindóre zoban loi dóri dóri, tuáñre toratori biyadobi gorí dóri faribi. Ite de gom ekkán no cíkibo de, bura gún cíkibo de. Hotá buzí no? Onora no loi dóri dibar erada asé né? Ó, rottún to mor fuare zoban loi den hoiyo. Hotá buzí no de? Mor fuare rottún zoban loi ano, mobile loi ano. Allahu Akbar. Eto bura cíciba, ekkán bála asé. Ere zodi 100tán bura ódde óile, 99an bura ódde óile, ekkán bála ere ki goribo? Hona de? E hotá Allah bar muhtaram buzurg dosto. Nizor fuaindóre sóiyi talim do, torbiyot do. Allah Rabbul Alamine nizor fuaindóre zoriya banai. Allama Ibne Sufyan Sauri rahmatullah alaihi beci dor mufassir. Nizor kitabor maze leké de, baf ma hoiye ibá bole fuaindólla buli adob elom cíkaibar bole zimmadar. Ki hoiye de? Hon hoiye de ziyan? Allama Al-Imam Sufyan Sauri rahmatullah alaihi. Beci dor buzurg, beci dor alem. Ibáye nizor kitabor maze leké de, baf mattú bole Fuaindóre adob edde elóm cíkan nan bóle, fuaindóre bafmarore bóle yián ki zimmadari. Foroz, ze bafmaye adob ahlak no cíka, kiyamotor maçor modde fua íballa bóli íba ki bonibo? Gobá bonibo. Fua íbare híka baiye jahannamot zon. Fua uggwá híka dibo no. Elailla fuaindóre zodi onora mobail kini do dóile, aijja gori fanna dite fuaye ziyan gori yián diya óibo niki? Há? Asmanot tara lage kini ani diya óibo niki? Yián bade oinno kintu na, kurta sila de cúndor cúndor, sandal do, hor do. Ei mobail gán kini do. Ar hoódde no fari de bóle. Há? Zibáye añáre hedayot goribo, zibáye añáre sóhi torika deháibo, íbare añí zodi ki kini dite óile, azabor gañthi kini dite óile, ar añáre boro basaile tare te basai no faribo, tar zoriya añí to basai no faribo. Tóile Allah amar muhtaram buzurg dosto, Allah Rabbul Alamin añáre nizor fuaindóre sóhi talim dibolla, alem ulamar muhabbot dilot mazé rakíbolla, ar nizottú alem no táileyo alemore rahamotor nozore saibolla, ar foróinna fuain endilla foróinna fuain bano, ze foróinna fuaindóre dekí, ar górottu rizko aiyé de morot bái taráttu foróinna fuain banai faitté na. En hoyekkán rizko aiyé de endilla taleb banaibolla Allah añáre bekkúnore toufik douk. Allahumma. Tóile shababaka qabla haramik. Juwanire kodor goró de bura faibar age age. Ekkán faiye de juwani de, ellam. لڑکپن میں کھیلا کودا جوانی مفت میں گویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ ارے ناداں و پردیسی۔ Juwan ekká dikká asé, ekkán furan mazé félai dilam. Allar mata foredde obostár mazé no matailam. Ze obostár mazé aiyóre Allar mataile, Allah no matedde thaim mazé foijjí goi. Oba, ze thaimor mazé uzu ana sóiyi nor, fesab goitto gele faihana ói zargoi. Endilla ebadotor Allar hañsé hono dam nai. در جوانی توبہ کردم شیوۂ پیغمبری، وقت پیری غربت عالم شود پرہیزگار۔ Juwan halor ebadot bóle poigamboror seba. Juwan halor ebadot poigambori ebadot. Poigamboror hasolot. Juwan hale bóle Allare ekbar mataile Allah bóle hobar mate, darbar mate. Ar nizor juwanire kontrol gori, azan funiyóre tar morzi no solai, Allar morzir torof, Allar razamondir torof zette zai zagoi. E juwani bálle bóle Allah beci kúci óiye, kiyamotor maçor mazé لا ظل إلا ظلي، سبعة يظلهم الله لا ظل إلا ظلي. Kiyamotor maçor mazé hono saya no táibo. Sát kisim maincóre bóle Allah tabaraka wa taala ye especial bábe Allar bóle rahamotor sayar tole zaga dibo de. Ó juwan, honna? تعلق بالمساجد. ورجل تعلق بالمساجد. Ki bóle? Musolmanor lokke lage. Ekka ekka dam beci da. Hona de? Ó Allah. En mone hoiye ne? Namaz foitte foitte murubbi ói giyé goi. Mane, bura manúic ibáre añí arcor tole zaga dim, en mone hoiye ne? Ín hono alok fancan. Ere juwanor especial Allah nobi hoódde, Cót kisim maincóre Allaye arcór tole zaga dibo de. Uggwá juwan, ó juwan, ó manúic, zibá bóle nomás musolli bóle dillanore lotkai raké. Masalan, ecár nomás fori nite goi, fojor de hotte goi, korot bodoli bodoli táke, óna fojor zarur Allah, musolli ore dillanore lotkai raké. إن الله عليم بذات الصدور. Kolbor halot hone zane? Allah Rabbul Alamine e juwan ibare Allar bóle rahmotor special saya tole. Allar rahmotor sayar maze special bábe zaga dibo de e juwan ibare. Etolla amar muhtarom buzurg dosto, شبابك قبل هرمك, juwanire borbad no goris, bura baibar age age juwanire kodor goris. Ze juwanir dam Allar hañse beci asé, mane, وصحتك قبل سقمك, dui lombor maze, aramiyo ziyan asé, ziyanore kodor gor, biyaram moribar age age, mane, aramiyo táite bekkún hamai loi gela, nomaz for, jihad gor, lorai gor, mane, ma babore hamai haba, mane, ella asé, bála bála zeddún hamai asé, juwani táite hamai lo, tottún ella aramiyo táite hamai lo, biyaram moribar age age. Howa iya. Diyan. وغناك قبل فقرك, mal aiccé, mal inore kodor gor, gorib óibar age age. المال ظل زائل, mal hoile ki óibo bóle? Zail ói táke. Manúic uggwá asé, cúru óite céc foijjonto ebbe foicá hoile nila zumuk kare táke niki? Zuar fara óito né? Háilar mazé zuar fara óito né? Manúicor mazé uggwá asé tin hal né? Gura hal, juwani, yar bade ki? Bura hal. Tin hal né? Tóile Allah Rabbul Alamine mal hoile iba, وتلك الأيام نداولها بين الناس. Aijja tuáñre, aijja háilla óibar, yar háilla óibar, illa illa, hát falle falle duniyai añárar kéla soli aiyér de. En no de? Hon no de? No, bafdada bosór tiye añárar hándar bacílle zaga in onno zobor át no óibo de. En hoibar bútore illa zomidar asé na keno? Hon no de? Tóile to amar muhtarom buzurg dosto, وغناك قبل فقرك. Tuáñgori tákite tuáñgorire kodor gor. Gorib óibar age. Kiyá? Tuáñgori emon hámica tuáñre táki no zaibo. Diye malore kodor goro, malor niyamot ada goro, mal diye mani niyamot ada goro mani. Ella betella hossa no goijjon. Ella milla guná ham hossa no goron. Allaye mal diye buli guná ham goitte goitte hossa goron na. Allar ham hossa goron, nizor bou boindor hossa goron, bála ham hossa goron, sodka hairat goron, ber ber goron. Are, yián óile tuñí ki goillá diya, malor ki goijjó de, kodor goillá diya. وغناك قبل فقرك. Mal tuáñgori asé diya kodor goro, gurbati aibar age age. وفراغك قبل شغلك. Ehón añárattú hono ham nai, eçé kembot asé na hono? Kéti ruwa forer né, zalat za forer né, ruwa ruwa za forer né, masade za forer né, murat za forer né, fottí ekkán hazottú ehón añára háli né, háli né de. Ebbe far sara duristo. Cúgul aibar age age, lese bire dhakka bai no fari bidiwa, cómot uggwá aibo de, híba aibar age age, háli cómot aibar de añárar kodor. En bole diye. وفراغك قبل شغلك. Ortát ó juwanor héta hín bekkún. Tuáñtte ehón fua súa nái, bou nái, honikka hába no gorer, háma no gorer, mane, tará tóre hamailó, bou fuare ere, giríssilla migile nomás zaibo goi, hamalla buli cómot zaibo goi, háli cómot aicce hamailó diri. Yar baade hoódde, وحياتك قبل موتك, fañs nombor mazé, háyat táite hamailó, moribar age age. Mori baade bekkún hazot táiye de, endilla amol banai zo. E fañssán ciz de Allar nobi, janab Rosul Karim sallallahu alaihi wasallam e nosiyot di. Allah Rabbul Alamin añáráre e hádis mozin amol gorí nizor háyatore bekar félanottún Allar ó Kuran ar hádisor mazé, eilla Allar ó ar ain lagi, eilla bála bála mojlis ólor mazé, Allar din dórmor mazé nizor háyatore okto cómor háçibálla, Allar rastar mazé háçibálla Allah añára bekkúnore toufik douk. Allahumma amin. Añí duwá ayat foijjí ar duwá hádis corif foijjí, inor matahát kessú hotá hoibo. Allah Rabbul Alamine zobin iyanor mazé insán zibá niki banaiyé, fottí uggwá zur zur banaiyé. Zedún jandar asé, bekkún zur. Zobin iyanor mazé lamai diyé, Adomor cándan zobinor mazé barai, Allar dase resalot ilahir dase ki goríbolla? Nafez goríbolla, Allar Kuran ar hádisore bastobayon goríbolla zobinot zuge zuge nobi fathá. Ere bútore insánor bútore abar basiyóre nobi bana. Ere bútore basi Allaye abar alem bana. Ere bútore basi Allaye abar hodún imam bana. Ere bútore basi Allaye hodúnore ki bana? Faisalakar bana, hakem bana. Ín bekkún Allar faisalar mazé, Allar elómor mazé asé de hodún. Zobin iyanor foundation cúru óite céc foijjonto Islamic rule or uore baki táite ekkán cizor dorkar. Añára zindigi goríte maiyafuain asé, morotfuain asé. Córiyot Islamiyar mazé maiyafua hoóde íba górot tákon, yián Allar faisala. Kiyót tákon? Morotfua hoóde íba baáre no lon, maiyafua hoóde íba górot tákon, yián Allar faisala. Allar faisala ze no mane maiyafua íba, Allar hókumore no mane de maiyafua íba ki? Naforman. Zodi ekini bábe zodi Kuranor ayatore no mane de maiyafua íba murtad. Estehza no mane de maiyafua íba fasek. Allar Kurane hoódde, Allah nize boyan gorédde maiyafuar hálot. Maiyafuain hoóde górot táka Allattú eto muhábbot, eto fosón, háyar bútore tákon, fordar bútore táka. Namaz fora zeilla foroz, balega morotfua maiyafuarore, maiyafua forda gorí táka yián maiyafuarore foroz. E foroz ham yiánore ze honó maiyafuaye cúri dibo, duniya hoóde yián bóle ar ki no táibo. Cúndor bafe no solibo. Fura Islamor zommo loille maiyafua. Allah nize hoór, nobiye nize boyan gorér. Duniyair maze Yuhud ar Nasara zin asé, Islamor ada, Islamor ducmon, nobir ducmon, mumin ólor ducmon. E bái, tara tara kiyór nai to? Ei birbiror ká itará dóri ar sai. Islamor ada óilde Yuhud ar Nasara. Yuhudi hoódde zin Folostinot maredde, gula fuainor kotol goredde, katel ól. Nasara óilde ziba uba for guti diye kawa. Hotá buzó né, lal samara. Dinor nam diye de hon Kiristan. Hotá buzó né? Elóm sára de asé, elóm fai baade, hedayot fai baade, gumra ói goille Yuhudi. Dallinottú murad óilde zibáye hedayotor uore no uri, elóm sára kuare elóm no gorí, itarar tabe buniyore kuare gumra ói de. Nasara zin lal samara asé. Tóile itara zane de Allah Rabbul Alamine coriyot Islamiyare lamai diye de. Islam duniyair maze cúndor sompurno bábe kama hókku baki táke de, kiyóre dibes maiyafuarore. Kiyóre bole de? Maiyafuarore. Islamor hudud, Islamor gíra óilde maiyafua. Maiyafua zodi baáre aigiyé goi, ar Islam nai óile, zeto namaz foriba goró, zeto ruza rakíba rakó, zeto waz foriba goró, zeto Kuran fora diba goró, zeto jamat háriba háro, ere Islam ar no diye. Hotá buzó né? Uñtor maze bandi bandi. Uñtor maze bandi raikí faribó na? Ere agottú ottú uggwá ki hon óile terfal terfal loi ere ki diya no foribo na? Fanir ze ekkán hút asé, yián ore de asé, ki dibálla, bolok dibálla ekkán age ki diya foribo? Bara diya foribo, noile terfal diya foribo, toi bade fan mari faribo. Ó mor muhtarom buzurg dosto, Islamor ada óilde maiyafua. Ze maiyafua zettót maze baáre nelibo, Islamor ar ki no táibo, mullo no táibo. Islamor hakikot no táibo. Islamor ek lombor hakikot óilde maiyafua górot táka. Zin Yuhud ar Nasara zin asé, Islamor maze maiyafua zodi baáre ani faijje de óile, itarattu ar mehénnot gorá no foribo, manúic ólore boddin banaite, manúic ólore Islamottún hát duriya goitte, bout din mehénnot gorá no fore. Itara sók diye de Islamor maze morotfuain no fore, no fore, maiyafuarore. NGO r maze hamot de de duizon, Islamor maze maiyafuar hamani haram. Ar hamani bola? Islamor maze maiyafuar tiya hamani ki de? Haram. Morotfua hodiba bole hamoinna. Mane? الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Enfakiyot hóssa goríbar diba honna? Morotfua hamaibar diba honna? Morotfua, maiyafua hamaiye no fare, maiyafua hóssa gorí no fare. Islame maiyafuare yián ejazot no de. Allah Rabbul Alaminor faisala, nobir faisala óilde, maiyafua hodiba górot tákon, maiyafua hodiba baáre no nelon. Bela zorurot, biyaram óiye neli faribi. Are, eilla hono osuk óiye, daktor hañse zaibolla neli fare jaiz asé. Rong dhong goríyore, cúndor goríyore, tasayyun goríyore, duare fulaiyore, beci battór wala burháre zodi neli neli, golti golti, Bazaror mazé zai zodi hóor kini fare óile, ó bái, Islam asé né naki Islam fissá giyé goi? Hono? Zeto ibadot goriba gelo, zeto waz sora diba de, ó bái, Islamor zodi holi zin niki asé, Islamor holi zodi hosori diba de óile, Islamor gas iyanor mikká no zaibo, no zaibo, no zaibo. Maiyafuain hodiba Islamor holi. Etolla Yuhud Nasara ókkole fottí ekkanor mazé, faáñtor mazé maiyafua age. Ó bái, oinno dec ókkolore saite saite Arob dóllare ekkán baki accíl de ar óile honna. Saudi Arob ekkán baki accíl de. Oinno Arob dec 14 ba 24 cán banaiyé de, ín bekkúnor maiyafuain baáre nela félaiye. Saudi Arobot ekkán accíl de, 2017 óite loi, 18 óite loi, ekebare laisens taisens óite de félaiye maiyafuain gari salaibar. Yar eda asé ki? Fura duniyar maiyafuain tunare beci ki dibe honere? Landa iye beci. Allah ín bordac no goribo. Ke somode duwa, sar no de, sari no de, sar de de Allah. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, e fitna hode maiyafua ibá, zettún mazé gottú nelibo, morotfuaindóre saá no foribó, morotfuar dóre asé ki óttara? Saibor torot asé mojbur gorí fele. Ebbe zodi boske manúic óiye, zibá de asé inore hono buzotton de no, eilla maincor muúntu de burhá ibá foille hámaká ki gorá za? Burhá ibá óile forda, ibá óile coriyot, ibá óile de asé foros maiyafuar. Ze fattor fotowar kitabor mazé lekédde, Mojmuul Fatawar mazé lekédde, ze maiyafua burhá gat di, ze burhár zolok loi morotfuarin keltefat goré, ede maiyafua ibáttu zena gún óibo. Ibá forda no goré maiyafua, ibá beforda, ibáttu befordar gún óibo, maiyafua ibáttu zenar gún óibo. Fattor bec asé de ibá kine de. Manúic ókkolor sobut dara asé ki gorí fele? Añdá gorí fele. Ibár burhár córo giyé. Ibá honódin forda ói no faribó. Ibá honódin tuáñlla ibá foros boni no faribó. Forda gorá de foros, burhá fala diba de foros. Kintu ibá tuáñlla foros no. Tuñí maiyafuainde, morotfuaindóre dhakór de tuáñr burhá ibá loiyóre, añí hañçi din ekká só. E bái, bóle maiyafuain loi duniyair mazé Islam bóle sompurno furafuri bábe táki, thík motin solibó de zodi maiyafua zodi forda táke de. Zodi maiyafua baár ói giyé de óile, ar Islamor ar ki nai, hakikot nai. Islam iyanor ar ki nai, morjada nai. Ze maiyafuar hotá Allah hoódde tui górot tak. Tui baáre no nelis, baáre neille sottore tuáñr mazé Islamor ar ki nai, hakikot nai. Maiyafuain hodiba baáre nela, cóitanor ek nombor, استشرفها الشيطان. Maiyafuare gottú nela faille bóle, ó Allah, cóitan bóle en kúci óiye. Ite marhaba zanaibo de maiyafua ibá. Hodún mane maiyafua ibár ekká saibolla buli, hodún morotfuaindóre duane duane boi raikké. Maiyafua ibár ekká eltefat óibolla buli, hodún burhá rakí diyé. Ó fordanocin maa boin ókkol, onorattún bezar laibo, waz mane maiyafuaindólla niki ze hono bóle, en no hoiyó. Allah Rabbul Alaminor ruza hán ador maiyafuaindólla beci, Allar nobir ador maiyafuaindólla beci. Ó maiyafua, tui zodi din motin soli faijjós de óile Islamor fokor, tui zodi din motin fordar bútore táki zodi Mori faijjé de óile, hoóiya uwattar, yián añárar Islamor ekkán fokor, añárar musolmanor fokor, añárar nobir fokor, añárar Hozorot Fatema rodiyallahu taala anhar ekkán fokor. Tuñí killa ki goillá de? Duniyar maiyafuain zin lenda iyór loi soler, ibare kiyamotor moidanor maze maiyafuar hátarot no tulibo, morotfuar hátarot tulibo de. Allah Rabbul Alamine Kuranor ayat ibár maze hoódde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Karna mani tui eçe istekrar iyót tak, góror maze boi tak, hono hoddá laiye. Ó maiyafua, maiyafuaindor zar ze dure so, tuáñra góror maze boi táko, baáre no neilló, góror maze boi táko. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Islamor age maiyafuain ól bazaror maze neilito, soba mojlisor maze neilito, ful wagaira mari, rong rong gori, sangara monskara lagaiyore, mukor maze endilla dase kajol wagaira di diyore, cúndor gori taza goriyore, morotfua de maiyafuar mojmar maze zai, morotfua maiyafua dase tofrut mofrut goijja accíl, hono hotá no accíl. Islam aiyonor fore, ó maiyafua, agor moton neillíla de bazare bazare, morotfua de maiyafua maittíla duwa. Ehón ar mati no fariba, góttun neili no fariba. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah hoódde, age neillíla de neila no neilló tuáñra. Maiyafua neelon nan Yuhúd edde Nasara ókkolor failu iyanore Allah Rabbul Alamine janabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam uggwá maiyafuaye bóle fura somajore borbad dile. Ki hoiye de? Fura bolok borbad dile de. Hadis Hozorot Usama bin Zaid radiyallahu anhu, ibattú rewayat ibaye hoódde, janabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallame boyan gorer, "تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء." Muslim Shorifor hadis iba. Allar nobi boyan goredde, "Ó mor sahabaye keram ól, añí tuáñralla cúni zaigói de ére bútore. Tuáñralla añí zonor baade ekkán ze cicca nai tuáñralla cúni zaigói. Cicca yián óilde morotfuaindóre beci nuksan goribo de ekkán ciz asé, yián ki óibo ni? Maiyafua bóle." Ki bóle de? Morotfuaindóre beci tasir goribo de, nuksan goribo de bóle ki bóle? Maiyafua. Bafor loiyóre, fur loiyóre gom tákto de hone? Maiyafua. Mar hotá fuare lagai diba honna? Maiyafua ne? Báiye báiye ekena gucthí taallukatoré sini lagai diba honna? Maiyafua. Zodi eilla bái boin loi ekena gucthí loi fura somaj loiyóre hotá taallukor mul óilde maiyafua. Etolla nobi janabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allar nobire Allaye hoitó hoiyé de Kuranor ayatoré boyan goijjé de tolla hoódde. Allaye insán banaiyé de ére, maiyafua hoilla goribo de Allah no zane né? إن كيدكن عظيم. Sura Yusufor mazé hoiba, maiyafuaindór bóle zibá mokkorai asé, fokkorai, maiyafuaindór zibá híla asé, ibá beci bodda, en hoódde Allah nize. Bóle de, maiyafuaindór cál zibá asé, ibá beci bodda bóle, إن كيدكن عظيم. Etolla Allar nobiye hádis ibár mazé ibár tocrir mazé anedde, fura somajor bóle merudondo óilde maiyafua. Tarár hóbor táile manúic zendilla uzu ói no fare, somazor mazé maiyafuain no táile somaz kiyólla? Somazor mazé maiyafuain no táile, biya cúwa no táile, nosol barabari no táile, íba somaz bonibo né de? Tóile beci dam maiyafuain Islamor mazé. Kintu maiyafua hísabe maiyafua zibon goille, eilla baáre nele zendilla, eilla maiyafuaindor hono kine dorkar nai Islamor mazé. Hotá buzí no diya? Eilla maiyafuaindor hono dorkar nai. Maiyafua hoddé íba góror mazé boi tákon, Allah Rabbul Alamine maiyafua íbare beci fosón gore de, beci muhábbot gore de maiyafua fordar bútore táke. Nizor sógor hefazot gore. Ó maiyafua bazarot zodde, bosór kulonnar fua mori giyé de hoi no fare hotte. Ar no buzé? Fua mori giyé de. Allah. Há, gura gura zat loi giyé goromor mazé, ete manúic uggwá asé, biyuc ói zaibo. Bor tui enguri hor kina gore? Arkanor zominor dara enguri maiyafuain hoçé hor kinni? Ó Allah, dehá dehá, endilla hora ói zaibo na. Duniyai kiyamot hásai ói zaibo. Maiyafuain de tuáñra aram fai, Islamor ar óile maiyafua. Córiyotor gura Islam óile maiyafua. Maiyafua górot táikke Allar borkot, rahmot Allaye dur gorí. Ze maiyafua baáre nelle gai, ar Islamor ki nai? Kera táki go bái, Islamor hañta. Etolla nobiye báca banai hoódde, añí eri zai de ere bútore, añár baade cúni zai de, beci nuksan goribo de ekkán cicólla aníle ki maiyafua. Bafor loi ducmon banai dibo de, mar loi ducmon banai dibo de, fuare. Nizor gana ucile kotá taluk gori de. Maiyafua zodi górot táki fuain loi zodi ar fuain loi hojja bazaiye, zamai zodi górot nai, baáre haze giye, górot aái motor folanar fuaye tuáñr fuare maijje ói, faní no dibo lage, mane, eilla de asé górot duar kúli no dibo lage. Toratori baiththá morizor hoddá loi ai, hotá juwai zodi ba honna maiyafua. Ó Allah, etolla maiyafuaindor córir loi beci hotá. Maiyafuain hodi baiye, e górottu e górot, e górottu e górot, ekzonor dahá dahá gom maiyafua tákileyó, maiyafua ibar suhbot deikké dóile, maiyafua ibar akhlak deikké dóile, somajor mazé zedún akhlaki maiyafua accíl, inúdda maiyafua ibar bad akhlaki dekí biyadob ói zagói. Etolla mor muhtaram buzurg dosto, janab Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam etolla hadisor mazé hoódde, nuksan gorí de ere bútore morotfuare maiyafua. Beci nuksan gorí de ere bútore. Fua gore, saiba na de, kicca ekkán buli na de. Maiyafua baáre nelaile morotfuar ki hóti, maiyafuar ki hóti? Janab Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam e Hozrot Abu Said al-Khudri radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا حلوة خضراء، فإن الله مستخلفكم فيها، فينظر كيف تعملون. Allar nobi hoódde, Hozrot Abu Said Khudri radiyallahu taala anhu riwayot. Íbaye Allar nobittú riwayot gorédde, Allar nobiye hoiyé de, hoódde duniya hoóddiyan moza beci cúndor. Ki bole? الدنيا حلوة خضراء. Moza yó bole, cúndor ó bole. فإن الله مستخلفكم فيها. cúndor moza duniya yíanor mazé añí óde hólifa banailam. Zobin yíanor niyamotore ada goríbolla, ahkame ilahir hamil banaiyóre, zobinor mazé nobi ókkol beçailam, zuge zuge insán ókkol beçailam. مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. Ítara zobin yíanor mazé lami baade keén keén amol goijjé, ín tuáñra óde sai rakká gorí de asé báfi só, ortát só tuáñra keén goijjé ítara. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Allar nobi hoódde, ó duniyar manúic ókkol, mor sáhabaye keram ókkol, tuáñra duniyar maiyafuaindottún basó, duniyattún basó. Duniyattún basó bóle, فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Duniyattún basó ar duniyar maiyafuaindottún basó. Kiyá? فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Maiyafuaindor gótona bóle cúrur mazé lenda uñça neillí diyanor harone, zobinor mazé beporda sáte neillí diyanor harone, ogóton gótaiye de bóle maiyafuain. Allar nobi hoódde, duniyar maiyafuaindottún basó, ar duniyattún basó. Duniya hoódde yíanor mazé foóila cúrur mazé Boni Israilor maiyafuaindor mazé hoódde gótona ogóton goijjé. Zenar gótona goijjé. Kiyór gótona goijjé bóle de? Etolla maiyafuaindóre no milibólla Allar nobi hoódde. Duniyar maiyafuaindóttun basó, duniyattún basó. Saiyó, duniyar maiyafuain edde duniyat foriyóre, ahérat buli ekebare lasot jahannamor faisala ói zaibo. Duniyattún basó. Ela aiyó. Maiyafuain hoóde ine ki no goré sai, hádis iban noi. Muzahirul Hok buli uggwá tafsire Muzahirul Hok uggwá kitab asé. Añí ete mouzu kiccú óile honodin boyan no gorí, muhakkek ókkole, beci barik manúic ókkolor kitabot faile zikir gorí de kiccú. Ede oinno kitab ólor Israili rewayot óiye, Allar nobi hoóde, "لا نصدق ولا نكذب الحيوان." Misá yó no hoic, asá yó no hoic, ítarar kiccú inor Boni Israil inor misá, Allah inor din misá. Duniyat yáttun aró héda, yáttun aró duniyat aró wada bana yar bútore, Yuhud edde Nasarattun aró ki nai duniya. Tóile Ibn Ishakor uggwá rewayetor mazé aiccé, Allama Ibnul Kasir rahmatullah alaihi mufassir, itarar dinor kitabor mazé kiccú añí. Anna Jabbarin koum uggwá accíl de, muni rane koume Jabbar Musar koum óilde, koume Amaleka yó hoi fare, koume Jabbarin mani beci naforman koum, e bái. Oinno ekkán añára alama gorot dekké, yián tokkán ningiya ói no fariba. Ó, Allah, inna birbira diya. Birbira le hotá dul ói zaibo. Tóile Balam bin Bawar, Balam bin Bawar hoi uggwá asé, buzurg accíl. Ibá óilde mustajabud dawa. Ibá ki bole de? Dua kobul goille, ibár hañsé zaile dua kobul óiye, Allar hotá, Allah ibár hotá fúnde de endilla manúic óiye. Ibá bole kitabor mazé leké de, eddur dorojar elóm hásil goijjé de, agor agor zedún kitab asé, Tourait, Zobur, Injil, ín bekkúnor alem accíl manúic ibá. Beci elóm hásil goijjé. Hásil goitte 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 Allar marifiyot edde, Allar elóm, elme ilahi, agor agor zedún nobi ókkol accíl, tarar elóm bekkún hásil goijjé manúic ibá. Balam bin Bawara, Bawara, ki nam de? Bolambi Bawa, dhoóñr buzurgo, beci mustajab dawat accíl. Bana nobi óiye bana de beci elom hásil goijjé ba. Allaye sura Araf or mazé ibar gótona yián boyan goijjé. Tóile Allah Rabbul Alamine bóle, ibá zettót mazé Musa aláihis salatu wassalam Allah hoó de, moidane Tin mazé ar háiya boi no tákis, hoçé dóre? Kenan cóor hoó de yián hoçé, Baitul Muqaddas or ek zagar mazé giya. Cóore Kenana. Folostinor mazé añára honó bekkún nobi ola añára Boni Israil. Israil iniya, in nobi ola añára. Etolla ítara manúic hári félai dibo. Tará Allar guccí de, nobi ola guccí de. Ar in gozobi koum. Allah wala dallin. Gairil magdubi alaihim wala dallin. Allah ítarare ekebare mohór mari diba lage. Ítarar céc forzonto ar 3 bosór asé de. Ítarare lorai gorá no óile ítara onek gán toba ói zaibo de, 80 bosór urai ítara ho bosór asé? Ín Allar nobir fáisala, Allar fáisala. Yuhudir bóle bosobas 80 bosór táki fare. Ho bosór? Yar bade toba ói zaibo. Mari lab 2-3 bosór age. Toba ói zaibo. Tóile ehón koume Amaleka jabbarin beci boro naforman koum, beci beadobi gorer. Musar koumore hoó de, "Ó Musa, ekká ítarare lorai gorgói." Lorai zettót mazé gorer, gorer, ítara hori zargói. Nobi loi faribo na, nobir mukabelar mazé. En goitte, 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 ítara zettót mazé hoçé diyan deki, ítarar bútore uggwá asé de, Boni Israil, ek rewayet or mazé Boni Israil, arek rewayet or mazé hoó de, ítarar koume Amalekar bútottu uggwá mustajab dawat uggwá asé, Boni Israilor elom ore asé hásil goijjé de uggwá. En hoiye kitab or mazé. Hár zon, añí lamba gorí no hoór, baiththán no hoór, beci cómoi bari. Amar muhtaram buzurg dosto, Balam bin Bawar hañsé koume Amaleka zinda ze Musar mukabelar mazé lammilo. Nobir loi mukabela goríbolla no farer bar. Balam bin Bawar hañsé aiccé. Tui uggwá añárar bútore eto boro uggwá hasti tákonor baade, eto boro uggwá mustajab dawat tákonor baade, one añárálla buli Musalla bodduwa goró, añára de Musar koumottún galeb óibolla dua goró Allar hañsé. One hoó de, koume zai bere de dibare. Ettór mazé Balam bin Bawar hoó de, Balam bin Bawar hoó de, ó bazi, íba nobi, añí uggwá de manúic, sadaron manúic. Ó bazi, halla hare dua goittó hoór, e thaimor zagar mazé ekkán raifol, e thaimor zagat ki bole? 47-or mukabelat dor ói giyé, bála bála bái. Gulailor mukabelat nare suwa lagi giyé bani re. Hé, ettór mazé íba hoó de Balam bin Baware. Abar íba hon Musa no zano niki? Ferone lockor só lora lagi modi Nil doriyar mazé. Musare haçibolla, Musar koumore haçi félaibolla, duniyaittún de fúrai félaibolla, lorai loi zaiyóre Nil doriyar loi gilgí diba. Ze Musaye bari marer fore, Allah Rabbul Alamine Nil doriyare dase, ruk banai di moidane tin fosil goi de. Allar uggwá thaithel loiya nobi, ibálla kan more dase bodduwa goríbolla hoitó aiyór tuáñra. E Musa fara giyé goi, Feroinor lockor zettór mazé fori giyé, Musare dase teba gorí gorí zatte kiba, mazé zettór mazé óiye, zedún giyé maribálla, in bekkún zettór mazé fori goillé goi, ruçor mazé zettór goillé goi, ore, ore, ruçe giyé goi. Duniyair mazé doriyaye rait bel deikké de bóle duniyai cúru óiye de. Foila bel bóle yián, ahéri bel yián. Doriyar beliye bóle, doriyar tola yián dekíl. Doriyaye fúra nilor. Hoó, in baharun Nil edde baharul Furat, wa hiya, wa huma, wa naharul jannah, hoiyé Nobi aláihis salam. In jannator doriya bóle. Kiyór doriya de? Baharun Nil, baharul Furat. Ín óilde kiyór doriya? Jannator. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Meraj Corif gilé, ére hoiyé doriya duniya. Hotá hoiyé na, Merajor ghotona Meraj. Nil edde Furat, ín óilde hoçiyar doriya bóle? Jannat. Allahu Akbar. En doriya zetó mazé giyé, Jibril ore dekká ki gorí diba? Óde, óde, faní dile. Te Balam bin Bawar tú de elóm ín asé. Ó ma, eto boro Feruan ziba ana rabbukumul ala hoi dito to basi no fare. Feruanore kuwar gorot gori bajja laiye to biyan mare doriyar hon mazé loi zai. More keni ba saman no dibo, híballa bodduwa goitte hore, mor ham no hoibo, bazi mune bari. Hone ekkubar ingkar gorí félaiye. Beci de to esrar gorer, ibá hon mune bari. Beci esrar gorer. Tóile ere Arob decor ekkán niti asé de. Mazi óiye, otóba komandar óiye, otóba imam sáb óiye, imam sáb. Tor uggwá imam sáb óiye de óile, imam sábottu masala fusár goitte abar ehón bouwe sári félaiye, bouwe háito no sar, beçaye háibolla sar, te beçittu alok ói zaito mone hoór, zamai ekkán aiccé de asé, hon saile ami kiyá diriwa. Tóile moloi sábore dhaiyóre moloi sábor loi dol ói no fare, bouwe háile dol ó. Bou loi no ne? Alok ói zaibolla sar duwa. Tóile aiyó añárar eçe kaye kamaye ka dulla gottú uçé no za no fare, hoçé za, torkarir mudale hoçé. Maiyafuare dóille, maiyafuaindor hotá beci fúno duwa. Hotá buzí no de? Etolla adarru alar rijali minan nisa. Maiyafuaindor hotá fúnibo diya. Ze hotá fúnaiye fura somaj borbad di fele, fura dustor muk hala gorí fele, fura bafor muk hala ói zagói, fura mar muk hala ói zagói, fura hándanor muk hala gorí fele, uggwá maiyafuar hotá iye. Etolla Allar nobi báca bare hoódde, "Taraktu ba'di fitnatan adarru alar rijali minan nisa." Beci nuksan goribo, adarra, beci nuksan goribo morotfuare maiyafua. Ene de, etonor maze Balam bin Bawarore, Balam bin Bawarore beci zetto esrar gorer, koumottún hári no farer, elada asé, beçire dóijje goi, hádiya wagera loi giye, ki loi giye bóle? Hádiya wagera bóle diye, keén óiye de ekká bóle? Tui ar mustajabot dawot, añárar bútore, añárar koumor bútore táki Allah fani, añárar ekkán dua gorí no faille. Beçiye hoódde dua goille goró, noóile de asé añí dekí tuáñttu. Hoódde buzurg hoódde, e fular hoódde bou gila, bou gila, bou hotá dóijje. Kiyór hotá dóijje? Há. Etonor maze Balam bin Baware manúic ókkolore de asé ki dilo, muhulot dilo, ar ekka estehara goribolla, tuáñra ekkán somoi do are, aiyódde háliya biyane hoiyum, ar ekka estehara no gori niya, hamman goribolla niyot goijji, ham yián Allah bála óibo no óibo, estehara goron yián óilde sunnot. Hotá buzí né? Allar hañsé ki son, Allar ikká hábara gorí don, Allaye zodi tuáñra bála óiye, tuáñra kuwa bondara dai. اللهم أستغفرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك, dua asé. Hotá buzí né? In cíki bolla de onára no saiba, jamatot zaite boli no zai, no raikka zai, raikka. Há? Ó Allah re. Tóile ela mor muhtarom buzurg, buzurg ibe hoódde, ar ekka tuáñra muhulot. Ela ehón zettót añára muhulot diye, muhulot donor baade rati aiba estehara goijje, estehara gorí baade hoódde, "Ó bazi, mui no farim, no farim, more no goitto hoó." En hoibar to bouwor hañsé giyé de hádiya loiba. Bouwe de tore cúndor biya gorailam e decottún. Aró goitto saile goraiyum, ki ki lager aró beci diyum. Añár Allah ekká dua gor, Musa de Musattún galeb óibolla. En zettót mazé hoiyé, ettót mazé maiyafuare hézari sói no fari. Ar buzurg ahér nobilla boddua goríbolla buli toiyar ói giyé goi. Nauzubillah. Allah hoçé giyé. Ítarare de cúndor gori far accíl de, far gori dua goittó. Far iban nari. E tohón mazé bóle hát tuille fare. Balam bin Bawaraye dua gorédde, "Ó Allah, koume jabbarin inore hótom gorí féla." Óiya. Dua gorédde hoikká? Musar ikká. Musar ikká, aiyé de hoikká? Koumor ikká. Sóiya, sóiya, ki goré sóiya? Ainní de edún tiya foicá di, edún hadiya wagera di, ar ainní bade. Anonor bade bóle, añára ki gorér, boddua gorér, no, na gorí de no, ói zar goi de. Yar ar ektiyaror bútore nai, yar ektiyaror bútore nai. Ane? وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Allah Rabbul Alamine ehóno urin no mater, keñcin no mater, sam no mater, ham no mater, suk no mater, mater de honna? Nak no mater. Háliya kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Alaminor samne, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Zuban iyáne beci misá hotá bole. Iyáne beci misá hotá. Iyánore gile to mohor mari diba laibo. Allaye hoibo de bole, e tolor maze samine goba dibo, kece goba dibo, ole matibo, engujil, engujil, engujil. Tóile ehón Balam bin Bawar fura milkiyot Allar átor maze, are añí mati diba Allah zodi are ehón loi fele dóri no fari mar. Ói ki no? Yián Allar mociyot noile manúic uggwá honodin mati no faribo. Ói ki no ze? Añí Allar mociyot sára, Allar zodi ki no dóre, honodin ki gori no fari. Ibáye erada gorédde dua goré, hoikká zar goi. Aiyór dikká. En goitte goitte bóle, thérai goré goitte goitte, orot gorí zilla neri giyé. Neri giyé bóle de? Zilla neri giyé. Allah sura Arafor maze hoódde, "واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا." واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Allah Rabbul Alamine janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore agor gótonare boyan gorédde, Mokka olar ekká hoi do, hoi do, zine tuáñre biyadobi goitto sar, zine tuáñre juthraito sar, zine tuáñre de asé fol hor, itarare ekká hoi do, hoi do, agor gótona ziyán. Zibare de asé elóm dilam, ettur mare giyonnore ata goijjí báiye, ettur elóm de asé hásil goijjé, ze elóm hásil gorónor baade yó, ibare de asé elóm ine hono faida no de. فانسلخ منها فأتبعه الشيطان. Goli baade neiyai ki gorta? Sóiya. Hodún januar asé de faikol. Adár hái, sólla buli abar oli de. Ere bútore hoitor asé. Ói ki no de? Ar hodúne thúñr loi aní direct yián hábai abar za de. Ar hodún bái asé de ekebare bóri aní zedún sólla bóri dún, ibá yó há nizor sólla ekebare loi ar no za. En hodún aní de. Tóile fansalakhar maáni tofsir gorí de, Allah Rabbul Alaminor bóle Balam bin Bawara ibáye eddur elóm hásil goijjé, Zelor mortaba bóle diborottún bóle Allah ibare mortaba cán cókot donor obostá. Endilla uggwá ibar dase makamore tuille obostá. Kintu kiba ye kibare bóle hedayotottú furuk gori kengori giyói. Neli ai giyói. فانسلخ منها فأتبعه الشيطان. Nelar fúare mone honna nela, maincór házari, beçir házari loi, nobir hók onnore bodduwa goribar lagiyé de, ibar elóm ibar dase ki no gore, hedayot no gore. Allah hoódde zibare añí en hozur hóbor di, en cícor zana di baade yó, iba dase, aijja inor táite buli beci bulondi doroja hásil gori faitto, kintu hoódde iba dase, hedayotottú nelonor fúare fúare, cóitane hoódde ibare lotte. En mani? Hedayotottú neli zonor fúare fótot hare lotte? Cóitane dóri félaiye, cóitane ibare, فكان من الغاوين. Ekkubare ki banai félaiye? Gumrar bútottu, gumrai ólor bútottu gumra banaiyóre, ibare kibare toiyari gori hoçé loi giyói gori. Bodduwa goríbolla buli nobir cánor mazé buli. Hotá buzó né? ولو شئنا لرفعناه بها، ولو شئنا لرفعناه بها، ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. Allah Rabbul Alamine elóm hásil goijjé de manúic, elóm mozin no soli, gumrair torof zagói dile fara lage, ar kuñuror mesal diye. Kiyór mesal diye? Kuñuror mesal diye kiyá? Kuñurottún bóle tirac lagile, tiyai tákile lorat táke gá hábe na, duñlile lore ziliyan. Ki ze? يلهث أو تتركه يلهث. Duñrar obostát lore, tiyar obostát mazé lore. Uá manúic zibare elóm loi sazai aní, hedayotor uore buri no táki, hedayotor uore thol no táki, gumrair zettót apnaiye, en báfi ibattún eli giyé goi nelar fúare cóitanore lotte ai, hoóde de asé, iba ó kuñuror mesal ói giyé, ze kuñur tiyai táileyó lore, añçileyó lore. Engori no lore né dila? Iba de asé tirac lagile bóle manúic kuñur ibattú ki gore diya? Allah Rabbul Alamine ibar zilore nela félaiye, nela félaiye beikká buli na rikká dila. Mesal, zorbor mesal. Ane wala nosololla buli, ane wala elóm wala, elóm daron gorolla buli, ekkán Allah Rabbul Alamine Kuran Córif onnore bala anne babar kissá iyanor anne de, ekkán zorbor mesal, en ekkán mesal, ibrotnak ekkán mesal aniyore boyan. Tóile buzurgo, har hotá loi re? Har hotá loi? Ere mul honna? Maiyafua. Ere matár nor honna? Maiyafua. Jonnotottún nela foijjé de? Matár honna? Ó Allah. Maiyafua na? Allahu Akbar. Allah Rabbul Alamin añárare te zettót mazé ehón balan bin babare ar de ki dine bare, ehón zettót iba gumra ói giyé, cóitani gorar lage, dua zettót gori no fare, ehón iba ekkán mocuwara diye. Ken mocuwara diye? Ó baradar, ma boin, hár gori Allah diye, ami boyan gori. Mocuwara diye de, ehón Musar koum aiccé, óre lorai goríbolla, Kenan cóoror mazé, tará de asé moidane dittún aiccé de sófor gorí, Misirottún, moidane di ói de na, Misirot. Endu sófor gorí lorailla neille de, taráttu maiyafuain nái, sóru zamana nái. Bout din foijjonto óiye, eçe asé ítara musáfer manúic. Mane, ehón zodi tuáñrare ekkán añí rai dito sai de, ki gumra ói giyé de, ehón rai di fare diba? فانسلخ منها فأتبعه الشيطان giyói. Mane, elóm zaito buli, hedayotor hotá diye bodduwa diye elóm de. Ehón elóm de to turai giyé goi, cóitane lotta id biyare. Etó diya mocuwara ki deri báiyo? Koume Amalekare de jabbarinore hoódde. Hoódde ekkán ham goille behétor óibo tuáñralla. Tuáñra cáyod óito fare, galeb óit fariba Musar koumorottún. Hoódde honnán hoódde? Dua toikká goillí. Tóile honnán? Hoódde Musar koum ziín hoódde sóbor gorí aiccé, illa boyan goródde. Sóbor goijjé de manúic íbattú, bou foilla no faile, bou rikká biya goijjé de manúic óile, estehar ekkán cók bou rikká no táibo niya. Musafirit zodi endilla zodi maiya foilla táile, hámaká ekkán gunár torof maiya no óibo niya, cóitane ki goré ba? Tóile en hoiyére de tuáñra Balam bin Baware báiye mocuwara diyé de, tuáñrar maiyafuain ókkol ziín asé, hasin hasin, cúndor cúndor maiyafuain ziín asé, iínoré tait fit bazugat diyai, rong dhong cúndor gorí gorái, ítara thambu báiye de añára dór dóito gile, tarár bútottu zodi nobi ola hándane córiyot maik sole de maincé zodi héndilla zodi felot zodi ki óde óile, gunár mazé ertekab óile, Allaye ar honódin sóijjo no goríbo. Allar azab hoóde aiyí fare, tuáñra hoóde kamiyab óit fariba. Ítara halak óibo. Ana mocuwara diyé de. Balam bin Bawar. Ehón de tuáñra buzurg yián ki diyé, ehón buzurg na cóitan? Cóitane cóitan mocuwara diyé. E maiyafuaindóre cúndor gorí, rong dhong hor lagaiyóre, tóile rasaiya. Ere ítara thambu báiye der. Ar maiyafuain ínoré dóitto saile dóitto dibálla éilla gorí ítara ki banai diyé? Hotá age banai diyé. Saiyó tuáñra lage, gata dóitto saile, ebbe tiyai daiba. Ikká tikká no goríba. Zeilla goitto sai ítara zodi dóitto sar dóri tuáñra, ebbe ki di daiba? Nolori akhlakor sáte daiba, en hoiyóre ítara éilla gorí maiyafuaindóre sazai diyé. Pardanocin maa boin ókkol, ehón zettór mazé maiyafuain nela diyé, nela donor baade Musar koumor thambu bái hañçi zargói. Ere uggwá de asé manúic, zibar nam óilde Zomir bin Zamri bin Sholum. Sholum ói manúic íba. Sholumor fua Zumri. Sholumor fua ki bole? Zumri. Musar e bator manúic íba. Íte ki goijjé? Maiyafua uggwá dóri félaiye. Engori era giyé de óile hámaká no dóribo niya. Cahawot to din to bekkúnottu asé. Ela decót zodi maiyafuain engori nele de óile, ó pardanocin maa boin ókkol, ki morotfuaindóre tuáñra hóraf goródde náki tuáñrare morotfuainde hóraf goródde? Hoó sai. Tuñí zodi gottú no nilta, tuáñr sába ítara no dito. Tuáñr burhár zodi zolok no dita, tuáñre ítara no dito. Ki morot etolla córiyotor mazé maiyafua diya no zai. Morotfua ekkán. Hotá buzó né? Ehón zettór mazé Zamri bin Shollume zettór mazé maiyafua dóijje dóri Musare giyé, "Ó Musa, tui ki hoódde? Añí tor hotá manibálla nái. Añár mone hoó de engori felaiyum." Ettór mazé Musaye dale, "Iyázu billah, ó Zamri bái, tui Allar hotá kiyá no manor? E hotá asé Allar tufan aái zaibo goi, Allar gozob aái zaibo goi. Tui ekkán naformani no goris, no goris, maiyafuare cúri de bela." En zettór mazé hoiyé, Hozorot Musa aláihis salatu wassalamor hotá no mani, Azamiri bin Cólume maiyafuare nizor dase thammor mazé loi zai, botte gorer fuare Allah Rabbul Alaminor fokkottún azab ai giyé goi, taun biyaram. Taun hoile buzó né? Gar hain mori zagói de niri. Gala mani dóri, fara bon gorí de niri. Ekkebare bole, ekku dókor mazé 70,000 mori giyé goi. Ere uggwá manúic, tarár bútottu gaye accíl, e faáñtir bútottu, mujahéd ólor bútottu uggwá manúic baáre accíl. Zibár nam óilde Fanhas bin Yakub bin Harun. Harun alaihissalatu wassalamor Hozorot Musar nati ódde. Ki ze? Musa alaihissalam edde Hozorot Harun alaihissalatu wassalamor nati. Fanhas bin Yakub. Manúic ibá beci bole, beci kottorponti manúic accíl, hudud posondi manúic, coriyot posondi manúic accíl. Ibá bole hamite gorédde thaimor mazé no accíl. Ehón zettót mane bottili cúru ói giyé goi, Allar azab ai giyé goi. Manúic ibá hoijjé goi. Foribade tuáñra tuaiyóre manúic ólor muntu itará ki goijjé? Kotol gorí félaiye, maiyafuare kotol gorí félaiye, morotfuare ki gorí félaiye? Kotol gorí félaiye. Ó Allah, e feél yián ze goijjé, itará zodi añára saza dite óile tui añárar bútottu asé, añárar azab fán to añárar ekka tuli fela hoiyé asé, dua goijjé. Dua gorónor fore fore tará maiyafuare morotfuare mora hári félaiye, Allah Rabbul Alamine de asé, taunore de asé ki gorí félaiye? Tuli félaiye. E hotálla mor muhtarom buzurg dustó, ó fordanocin ma boin ól, hoó ze morotfuaindóre kotolor cikar banabor, bazaror mazé duwa marodde maiyafuain ól, ó maiyafuain ókkol, tuáñra Allah edde Rosulor ekka cormo na? Ó fordanocin ma boin ól, ze Allah edde Rosule, Allaye Kuranor mazé maincóre fuain dibo hoiyé de, age maiyafuar hotá hoiyé. Ki hoiyé de? Morotfuar hotá age no hoó. Kuranor ayator mazé Allah hoódde, "يهب لمن يشاء إناثا." Inas no de maiyafuaindóre. "ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما." Allah hoódde, zaré zaré taré ezza maiyafuain di, maiyafuar hotá hoiyé na? Tóile Allattú zodi maiyafuaindór ikká zodi Allar zodi rahámot no óito, Allattú zodi maiyafuaindór torof zodi ador no táito, maiyafuar hotá age aindó na? "يهب لمن يشاء ذكورا", en no hoito na? Morotfuaindólla ador tákito, Allattú morotfuar hotá age no aindó na? Mufassir hozrot ókkole lekédde, maiyafuain hoóde Islamor mazé beci ekkán ki de tolla, beci ekkán asé mortaba ciz de tolla, maiyafuain hoóde ibá Islamor mazé beci dami ciz de tolla. Allah Rabbul Alamine donor hotar mazé yó maiyafuar hotáre age ainné de, mufassir ókkolor mazé, tafsiror mazé hotá yó zikir goijjé. "يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور." Etolla fordanocin ma boin ól, zedún maiyafuain nelor, ze morotfuaindóre gail gorór, burháre gail gorór, dhuáre gail gorór, sóge sai gail gorór, rastare tong gorí gail gorór, uçé hotá hoito zai zaiyóre, hotá hoi hoiyóre, miça miça hotá hoi hoi, hotár mazé fanot felai, morotfuaindóre gail goródde, Islamor nuksan goródde, Islamor arabar modde maiyafuain, Allah Rabbul Alaminor azab aibó de, tuáñrar ham zodi ki ói dóile, tuáñrar sola zodi thík no dóile, Allah Rabbul Alaminor azab zendilla asé, koume Musar uore zendilla azab aiccé, maiyafuaindór fokkottún aiccé, "فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء." Allah Rabbul Alamine Boni Israilor mazé foila cúrur mazé fitna goijjé dé, maiyafuar dóronor harone Allar azab, Allar asmanottún mazé tarare taun aigiyé goi. Ó maiyafuain ól, ó mor fordanocin mafuain ól, hás gorí maiyafuain óliba fordat tákile Islamor rounok bairó. Maiyafua zodi baáre aigiyé dé óile Islam de asé ekebare ki ói zagói, ze gair koume ziyán sa, yíanore ekka gorí de asé ki no dóra, tel mari no dóra, fordanocin mafuain ól. Allah Rabbul Alamin añárare e hás gorí fordar bútore táki nizor cóharaindor hotá manibálla, nizor cóharaindore kodor goríbálla, nizor bafma ólore de asé hotá mani fordar bútore tákibálla, hás gorí añárar fordanocin mafuain ókkole Allah toufik nosib gorouk. Amin.